Barakallahu fikum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثال له. ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه وصفيه من خلقه ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Phralalen, phenjalen, esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Allahe tebareke ve teala zahvalisara, hem si amen sose te zahvalisara le, se dikha sam saste veste, le sam dužno te zahvalisara le, pošto agjaar rodela o Allahi tebareke ve teala, golese o Allahi tebareke ve teala phenol katro Nuhi: وكان عبدا شكورا. E vov sasa robo kaj zahvalilasa e Allahe tebareke ve teala. Isto Allahi tebareke ve teala phenol: أن اشكر لي, te zahvalisare ma man. Zahvalisara e Allahe tebareke ve teala kaj dija amare phrale duj čhavre, e vov ani zahvala e Allahese tebareke ve teala čhinda kurbani. Kaja si zahvala e Allahese tebareke ve teala, kaj o Allahi ćerda te oseti amen dad. Ćerda kaj te ovel amen čhavre. Ćerda kaj te umnoži amen. Ali kalese sasa sebepi o Ibrahimi, alejhi salatu ve selam, kaj amen te zahvalisara e Allahe agjaar, ano kava način, sasa sebepi o Ibrahimi. Jer ako Allahi ni bi ćerola sa rahmeti ko vreme Ibrahimoso, alejhi selam, amen bi trubula sa te čhina avdžive amare čhavren. Ali o Allahi tebareke ve teala si le but rahmeti. Golese phenol: Mungro rahmeti nakhada mungri holi. Allahi tebareke ve teala kaj si le jekh sura ano Kur'ani pire Allahesa kaj akhardol Ar-Rahman. Okova kaj ćerol rahmeti. O rahmetdžija, o Allahi tebareke ve teala, vov ćerda kaj Ibrahimi alejhi salatu ve selam kana lija pire čhavre, savore tumen džanen kova so desisajlo ko kova vreme, lija te čhinol pire čhavren, kana rodja maj anglal te ovel le čhavro. O Allahi tebareke ve teala ispunisarda lesi želja, vov katro radost phenda: Devla, omogućisar manđe te ovel ma čhavro, me ka čhinav le an čiro anav. Taman o čhavro barol, lol, kaj te svatil, taman o dad te čhelol pire čhavresa, te ikalol mrzija lesa, taman lol te menjin lafora, te uživil lesa, pošto Allahi tebareke ve teala ano Kur'ani phenol: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. O mali so si amen, o barvalipe, o mali so si amen, hem e čhavre, von si o ukras kale dunjalukose. Svakone ka si le čhavre, kas o Allahi omogućisarda te ovel le čhavre, inšallah kolen kaj naj le o Allahi te omogućil len dže kaj te ovel len. Svakone kaj si le čhavre, dičhol pe čhavre hem dičhol le jačenca kaj tehara vov ka ćerdol baro domaćini, inšallah. Ka ćerdol kaj baro manuš. Ka ćerdol jekh kaj ka parnarol e dadeso muj. Jekh kaj naj te ladžarol pire familija. Svako dičhol pe čhavre agija. Hem mislil pe čhavese sa e lačhipa. Sa o lačhipe so postojil dunjalukose, vo mislil pe čhavese. Znači, kasavo si o roditelji. Te phena na samo o dad, ka phena roditelji. Pošto vi o dad, vi dej. Ma te bistrav e deja. Ali o Allah tebareke ve teala, kano o Ismaili, alejhi selam, pherda disave berša, avol bičhalol jekh suno e Ibrahimese, alejhi salatu ve selam, kaj te ičharol o obećanje. Koli so muslimani kana dol piro lafi, mora te ičharol. Avol o suno e Ibrahimese, avol objava katro Allah tebareke ve teala duj droma, dujto drom lol o Ibrahimi pe čhave, hem na sar ke filmora kaj hohavol le, se pejgambero ni hohaven. Ni phenda sar ke filmora phenol pe kaj indžarda le, phenda lese kaj te indžarol le katinde agija, ma na te čhinol le, ni phenda lese. A dok ano Kur'ani, o Allah tebareke ve teala sikavol kaj o Ibrahimi phenda pe čhavese, me agija, agija sasa buči, me diem lafi Allahese, kaj kana ka baro tu me ka čharav tu kurbani e Allahese. A vo phenda, o mo dad, čer tu kova so dijan obećanje pire Devlese, e Allahese, ستجدني إن شاء الله من الصابرين. A ako manđol o Allahi, ka diče kaj me ka čharav sabri. Znači, naj te akharav tut asistenci socijal. Naj te indžarav tut ani milicija. Nego ka diče sar me ka čharav sabri ako manđol o Allahi tebareke ve teala. Avdžive si amen jekh slučaj aver, kaj ječe cikne lafese holjavon e čhavre po dad. Ječe cikne lafese džanen sa e dadesi muka so čerda vov dok bararda le, te čuden ano paj, koja muka. Avdžive reslam ko gasavo vreme. Avdžive reslam ko gasavo vreme kaj o dad ni bi trubula sa te phenol pe čhavese te čhinav tu, se o Allah zabranil kava, hem o Allah ano Kur'ane phenol: ولا تقتلوا أولادكم. Ma te mudaren tumare čhavren. O Allah zabranil, o Allah bičhalda e pejgambere alejhi salatu ve selam, kaj te zabranil, kaj te mudardon e čhavre. Nego te mučen pe čhavre slobodno, te živin vivon. O rizk avol lenđe. نحن نرزقكم. Amen hranisara tumen hem len. O Allah agija phenol. Ali u slučaju, avdžive, ako o dad bi phenola, bi rodela sa khanči kataro čhavro, ili katari čhej, ka phena čhavro, lol pe khan sar murš, sar džuvlje. Te rodel khanči lendar, vo phenol, a me naj sam čo sluga me te anav tuće čašapaj. Te završiv tuće kaj buči, si tu vasta, si tu pongre, dža tu završi, si tu vasta, dža tu le paj. Sose me te anav tuće. Znači, počmin te bunin pe ječe cikne bučaće. Ama kaja naj e kultura, islamska kultura, ama sose desil pe kava amende, pošto i doš si pe amende. Naj doš pe javer kanekase, nego si pe amende. Pošto Allah ano Kur'ani phenol: فذوقوا بما كنتم تعملون. Onda pučinen akana kova so tumen maj anglal čerden. Pučinen sar kazna. Sose? Amen ni vodisardam računi katra amare čhavre, kaj te sikava len te daran katro Allahi tebareke ve teala. Ni sikadam amare čhavren kaj te čhon po šoro ani sedžda. Te molin pe pire Gospodaresa. Ni sikadam amare čhavren kaj te ovel len kontakt e Allahesa tebareke ve teala. Te ovel len ano lengo vilo, na o Michael Jackson, na e pevačora, na e igračora, na e muzikantora, em ostale sportistora, kaj amare čhavre sa džanen lenđi na alava em prezime, nego vi lenđi istorija džanen, kaj bijandilo, kana bijandilo, so čerda, save šeja phiravol, so hal, so pil, sa džanen, amare čhavre lendar džanen. Ama ni džanen khanči katro islami. Ni džanen khanči katro kova kaj ka oven pučle, kana ka iklen ko Allahi tebareke ve teala. Ama golese, palem i doš si pe amende. Me phena pe amende, se vi me sem dad sar so sen tumen. ako amen bi vodisa računi cera maj but amare čhavrenca, vallahi, kaj ka ovol, bi ovola sa jekh rezultati cera maj lačho. Se amen našti kontrolisara amare čhaven stalno. Samo ani jekh phuv, kaj si len amare čhavre, si len but sloboda, hem naj sam ki amari phuv, kaj te dičhola sa amen džungale, vi o komšija čalavola sa amen. Na o dad. He vi o komšija dola sa vika pa amende. Amen na kataro dad, kataro dad kaj naj lafi. Ama vi kataro komšija mora sa te arakadija sar cikne. Avdžive naj kova. Više o komšija ni aračol že čhave. Akana mora te dikha te vaspetirisara amare čhaven, sar so manđol o Allah tebareke ve teala, ako manga te ovol amen jekh lačho budućnost. Jer avdžive e terne si len, sar so pendem, bari sloboda, si len pi buči, si len pe love, si len po vordon, iako ženisardam len, von akana počmisarde te putaren e jakha, šaj te ćeren disave buča, sar so sam tuj šuna amen, kaj si tuj ćeren. E avdžive amen, naj sam amare čhavre naj spremno, moralno naj spremno ženimase, amen ženisara, dža ko javereso vudar čalava, dža strojnikora, dža msitora, la javerese evlado, ženisara amare čhavren, e amaro čhavo celi rat ani diskoteka. Amaro čhavo celi rat ke thana kaj ni trubul ječe muslimanese ni ličil kote. So te phena amen kole mikose? Kaj ladžardijam lesa. Ama naj amari doš, i doš si po čhavose, vov ćerol. Amen ni sikava amare čhaven kaj von te ćeren, ni sikava kaj amen te ćeren. Hem naj kanika želja kaj te ćeren agija. Naj kanika želja. Me mrdi vastenca but. Lačhe se, lačhe se. Nisavo dad ni sikavol pire čhave te džal ko džungale thana. Ali avdžive ne mora o dad te sikavol e džungale pe čhave. Sikavol le o internet, sikavol le i televizija, sikavol le o društvo avral. Ama o rezultati pučina amen. Golese iskoristiv kava than, kava vreme, kaj na te ćerav dersi tumenca. Ni avilem dersese, avilem derti te ćerav tumenca. Te ulava i muka maškara amende. Te saveti amen maškara amende dok ni ćerdilo kasno. Te saveti amen lačhimase sose o Allah tebareke ve teala rodol kaj e muslimaja te pomožin pe maškar pe, ve teavenu alel birri ve takva. Pomožin tumen maškar tumende ke lačhe buča, hem ano takvaluko, kaj te džan anglal, na te iri amen palal, nego te dža anglal. Kaj o čhavo kaj bistarda, kaj si le hako prema roditela, amen manga kaj te phena lese, iri tu palal, seti tut kaj si tut obaveza prema čire roditela, prema čo dad hem prema či dej. Poštuj len, kam len, pazi len, arakh len, se naj te oven stalno tusa. Ka ovol jekh džive, kaj von ka načhen, e ka rode, kova saato, kova dakiko, kana vov rodja tutar jekh čašapaj, e tu našlan avral, ni djan le koja čašapaj, ka rode kova momenti te iril pe ano drom, 10 džive, tu 10 džive, ka phene, samo te iril pe pale mo dad mi dej, me 10 džive, pa, 10 droma ano džive, ka inđarav lese paj, vi ako ni rodol me stalno kote ka bešav lese ke pungre. Ka ovol kova džive, ali dok ni avilo kova džive, amen phena e ternenđe, kaj te daran katro Allahi tebareke ve teala. Kaj te poštuin pire roditelen, kaj te poštuin pire mikonen, te